Pakhat te thawngthanh kan duh tami atu pumh dih in hin Central pawl lawng maw an suffer hnga ti kha si le Soten pastor paohpaoh kha nan tang ta lai ti si. Kan nih kha chun nitlak te kan ṭhut hnu han Central pawl nih khan an kan ṭhutter le kan thi deng. Le nominate an tuahmi paoh kha kan kut kan thlir an chim hlan ah khan Soten zong van i cawn ve ko kha kha sau ṭhut nan duh lo ahcun. Cute cu ve ka van in sawm ta hna. Soten pastor paohpaoh kha hika tanta dingin siseh, Pathian nih a kan dawt i kan zaangfah i Pathian dawtnak in minung hi vialte hna CBC USA minung thong 30 le thong thum reng lo lakah hi bantuk hna kan van i tel khawhmi hi a sunglawi tuk i Pathian hi thangṭhat lo awk ṭha lo, a min thangṭhat si ko seh. Cun kei zong hi bantuk ah caan nan van ka tenh piak ve kai lawm. Ka hruaitu hna nan dihlak cungah kan i lawm. EO lawng si loin civui committee pawl hrimhrim nih caan nan van kan tenh pe i keimah pumpak zong kai lawm tuk ti kha van langhter ta ka duhmi si. CBC USA hi 2001 in ai thok ti si lo kan palh hnga lo. Mi tlawmte kan rak si. Dallas ah tlawmte, Battle Creek ah tlawmte, Indiana hrawng, cun DC lei hrawng ah tlawmte khi kan rak um i kanmah vial hi kan i ton i hmunkhat i kan ṭhut dir ṭi hi ṭha ko tiah rak ruah a si caah khan 2000 December ah khan Battle Creek ah Lai seminar voikhatnak kan rak tuah. Le an min cu hei chim ti ai lo i kan hruaitu hna nih an rak kan hruainak thawngin rak tuah a si i minung 25 kan rak phan. 25 kan rak phan le kan tam ve taktak ding hi kan i ruat. Laimi American ram i 25 Dr. Rekeu te hna, Dr. Van Bik te hna lawng an rak phanh khawh dingmi ah minung 25 kan rak phanh khawhmi kha a mak tuk ah hin kan rak ruah. Le kan i nuam ngai le hika hin Dr. Kenneth Van Bik le Pu Thla Sui Tluang nih kha Laica kong kan chim u ti khi si. Zei chim ding zong kha a topic zong kha a thim kan thiam lo i anmah tu nih khan Lai Lai holh Laica hi an thiam ning in kan chim hna seh ti khi si. Le kei hna cu Pu Thla Sui Tluang nih nih hin a ka influence ngai atu tiang hi amah bia lawng hi Lai, Lai holh ah hin ka ruah sual le hi midang zong kha kan namnetnak hna cu si lo nain amah Lai holh ka thiam lomi Mirang holh i van leh awk a harmi paoh hi amah hi ka hal peng. Le ve Pu Thla Sui Tluang nih hi Laica zong ah hin kan pa pakhat a si. 2000 December ah khan anmah pahnih cu kan sawm hna i kan i lawm tuk le Lai seminar hi peh rih ko sih kan ti. Peh rih ko sih kan ti le hika i atu i kan GS pa Reverend Dr. Ceu Lian Thang hi Dallas lei in cun Kuzale a hong kai i a voi hnihnak cu kanmah nih kan i ham lai ti kha si. Le kan lung ai lawm tuk i December ah thokmi si ca December ah hin i tuah ko seh tiah rak ti si. 2001 December ah khan kan rak tuah ṭhan. Le a karlak ah Pathian nih khua van khan i kuam pawl kha September 11 hlan ah khan an hung phan dih. Zakhat ah 95 cu an phan lai tiah ka zumh. An hung phan dih le Indiana hna khin zahnih renglo khi kan um le kan khuaruah bak hei har tuk. Kei zong hi ka khuaruah har tuk. Laimi zahnih renglo hna Indiana i um. Dallas strong, Battle Creek hrawng kan hei chim rih lo kan hei ti i kan i nuam ngai i Lai seminar zong ah khan kan kal lai kan ti i motor panga in kan kal. Me ven panga bak kan hlan le a kal lo te um hlah hei ti phun in khin tlangrian thawh bak khin kan i thawh viar le pakhat te van phuang ta ning law an min cu ka chim lai lo. A hmai cem motor kha rang tuk in a mongh le palik nih an tlaih ai. A hnulei pali nih khan kan van zoh le e dir phung si rua kan ti le kan dir ve. Kan dir ve an kan tlaih ve palik nih. Le rak lanh diam ding kha kan lanh ti lo. Le atu ka ruah hin oh tisa cu kan nei ve hi aw te. Tisa kan nei bak ti kha ka ruah ngai. Le Lai seminar pahnihnak hi zeiruang dah chim ka duh ti ahcun Camp Lebanon ah hika i Dallas kan pale pawl nih an rak kan hlan piak i a hleice in atu i kan GS pa le vei ah a min van chim ko ning law Pu Christopher Sammong anmah pahnih bak hi rethei bik an si. A dang zong cu tampi an um me teh, an min kan chim lai lo i biatak tein nihnih lengkai kha kan tuah i rawl zong an kan dang, meeting kha phunphun kan hei tuah i kan hei ruahmi cu thil pathum kan Laimi hi kakip ah kan i ṭhek ko caah hin kan Laimi Hakha hmangmi tal hi i fun sih law phu thum tal hi tuah usih kan ti. Pakhatnak cu Chin Community of USA timi hi i dirh seh kan ti i kan president le secretary le committee zong kha kan hruai kan thim hna. Pahnihnak ah hin mino lei hruainak ah kan ti i CYO timi atu i CYONA hi Chin Youth Organization of North America timi hi rak dirh a si. Atu i CNF kan General Secretary zong hi cu lio i kan secretary kan thimmi cu si. Cun Lai Seminary convener zong ah khan amah le keimah hi kan rak si i biatak tein kan theih khawh tawk khi rak tuah i cutin cun si. Pathumnak cu hika hin kan pa Dr. Hre Kio le kan pa Reverend Dr. Si Duh Kam hi kan sawm hna. Kan sawm hna i biaknak lei kanmah holh tein ai pum kho dingmi biaknak lei hi vision kan suaipi hnik u tiah khan kan ti i kan pa Dr. Hre Kio kha kuam a um lio si ai manh deuh lo i hika kan pa Reverend Dr. Duh Kam hi a kan sawm i a ra kho i a vision zong kha a kan chimh i cutin cun kan tuah i biaknak lei kha Chin Baptist Association of North America tiah min kan bulh. Cun EC zong kha kan thim pahlei nga hrawnghrang ma si palh sual maw le khan khan 2002 July thla Indianapolis CEBC ah i tong si law zeitindah hmailei kan ṭhutdir ning si lai ti pawl kha rak suai rak chim a si. Le biaknak lei kha takhan kan ra, mino lei kha takhan an kal. Cun cun kan mino hruaitu te zong hlan lei kan hruaitu te zong an um, pastor tuan cangmi zong kha an um hna le kha dirhmun in khan kan ra i 2002 in kan van tuah i Lai seminar kha kum khat vei khat in tuah rih ko sih kan ti. A sullam cu kan BM bantuk hi rak si Lai seminar kha. Le 2003 Lai seminar kha July thla ah Camp David ah khin Maryland ah khin kan tuah i kha khan atu i kan ruahmi biaknak lei paohpaoh kha khi ah khin fehter siseh ti kha rak kaipimi si le ruah lengmang tikah upa tampi nih an ruah tikah hin ah zei si zongah convention taktak in cun kal rih hlah usih, fellowship phun tein kal ko usih tiah khan ti si. Lai seminar in khan 2003 Lai seminar in khan steering committee kan ser i kha zong ah khan upa panga hrawng kan thim i khan i khan kan tawlrel i 2004 i Lairam centenary kan Lairam ah thawngṭha phanhnak kum zakhat tlinnak kha Dallas ah kan tuah i cu pa ahcun CBFA timi Chin Baptist Fellowship of America timi kha rak rak dirh a si. Le kha zong ah khan hruaitu panga hrawng kan thim hna i cun a hmasat ah hin General Secretary kan ti lo cu facilitator kan ti le hi Dr. Thlaor hi kan facilitator cu si le atu tiang zong a chim ka thiam lo. Amah hi halo atu zong a chim thiam lai ka zum lo le cucaah cun a min chim rim kan i har tuk le vei nih a donghnak ah kan thlen donghnak ahcun vei ah EM kan hei ti le executive minister si ko seh kan ti i cu hnu ahcun general secretary ah hin kan van thlen hi a si le A zei si zong le kha bantuk tein khi mi tlawmte nih theih lo hngalh lo buin rak cawlcanghpi mi khi tua cun Pathian nih thluachuah a pek i Khrihfabu tampi zong a van kan karhter i kha CBFA darh lio ah khan Khrihfabu pariat kan si. Cu pariat hmanh ahcun Vancouver le Ottawa khi an i tel rih Canada khi mu. Canada khin i tel rih i anmah pahnih he khin Khrihfabu pariat kan rak si. Mi tlawmte kha kan si. A voikhatnak civui kha Beryl Creek hi Lai seminar zong voikhatnak si. Bethlehem bantuk an si kan hei ti cu nan si pa hi hi i philh lai cu Bethlehem bantuk to nan si hi. Le Bethlehem bantuk i kan ruahmi Beryl Creek ah khan a voikhatnak civui zong hi 2006 ah khan rak tuah a si. Lai seminar phun deng khin kan kal a voi hnihnak kha Dallas ah kan tuah civui zong 2008 ah 2010 ah khan CBMC ah DC area kan van tuahmi kha si. 2010, 12 le 15 le 18 kha Indianapolis kan tuah i atu hi ai pehmi kha a si timi te kha a tawinak in van chim ta ka duh. Zeicahtiah cun hi nu hmailei zongah hi bantukin kan miphun pumpak cio in kan ruahnak zong hi ai dang cio men lai. Cun kan hmuhning zong ai dang cio men lai. Le kha bantuk phun ah khan kan i ṭhen lo kha a biapi tuk. Meeting tuahnak i kan i elmi khi kan i huat si lo. Cun kan i doh zong si lo. Le a sullam cu kha dirhmun in zeitluk in dah kan cawlcangh lai timi tu khi a biapi rua tiah ka ruah i cucaah cun CBC USA zong hi hnu hmailei zongah nan thlacamnak zongah telh cio u law nan lungtlin long bi zong um lai tlungtlin mi zong um lai hruaitu zong hi an tling thu lai lo atu tan i kan thimmi hna zong hi thla kan camh ko hna lai sihmanhsehlaw thlacamnak te i kan dirkamh hna lo ahcun an mualpho lengmang ko lai. Le kha ca khan hi hnu kum li a kan hruaitu ding zong hi Pathian nih a kan thimpiakmi si ti ruah bu tein thlacam bu tein kan i dirkamh i CBC USA hi sullam a nei ve ko. Pathian nih dakaw kan theih lo kar in khuaruahhar in kan miphun caah a pennak caah a kan serpiak hi timi te hi kan nih kan nunnak le kan zumhning le kan hmuhning zong si peng sehlaw timi te kha tlawite tuanbia bantukin ka van chim duh tami a si. Nihin ah thawngṭha van chim ta usih law hikan nan van ka kah piak kho lai maw fale? Ka chim phot lai le nan ka dawi te lai. Zeicahtiah hika han a thlennak ka thiam lo i zeitik ah thlen ding zong kha ve ah nanmah nih ka chim ning phun in khan nan van zoh lai i Baibal ca kan thimmi te kha ka van rel ta hmanh lai. Timote kuat khat ngan paruk hme 12 zumhnak tlik zuamnak ah hin na tha ngeihmi dihlak in i zuam law zungzal nunnak kha co i zuam. Tette tampi hmaiah na zumhnak na rak phuan ah khan Pathian nih aan kawhnak cu hi nunnak hmuh awk caah hin a rak si. Amen. Nihin ni hin kan upa te nih thawngṭha na chim lai. Timote kuat khat ngan paruk 12 si lai an ti tikah hin a tlangtar khi ka kawl hmasa cik hihi zeitindah Lai holh in fiang deuh in kan leh hnga ti khi si. Hihi keimah i ka leh chommi si ve. Le nan duh le i lak te u, duh lo zong le a poi lo. Le tuzan cu hi ning in hin ka chim lai ti khi ka ruat ni si. Dohnak ṭha ka ti. Dohnak ṭha. Le dohnak ṭha timi hi sullam a nei. Le Timote sinah Paul nih a chimmi a dirhmun te hi dohnak ṭha a si. Dohnak ṭha hi i tlaih peng. I tlaih peng law dohnak ṭha hin lut peng. Khrihfa ralkap na si caah hin dohnak ṭha hin i tel peng ti khi a rak forhmi a si. Baibal caang kan rel khawh ah hin thlacam ka nei tawn i sinain nihin cu Sama nih a ka campiak i kai lawm. Cung zong ah kai lawm. Cun kan konglam kong zong kha herh ning in a van ka chimpiak i kai lawm tuk ti zong kha karlak ah van tenh ta ka duh i Cahcun dohnak ṭha kan sining, dohnak ṭha hi zeiti tein dah kannih kan nunnak ah hin a um timi te kha tlawmpal te caan kan neih chung van chim ta ka duh. Dohnak ṭha a sining, the nature of the faith timi dohnak ṭha kan sining ah hin zeidah si ti ahcun Khrihfami Pathian bia nih a kan chimhmi cu Pathian bia nih a kan chimhmi cu hi Khrihfami kan dohnak hi thlarau ral dohnak a si ee ti. Hallelujah. Thlarau ral dohnak a si ti. Cu thlarau ral dohnak cu Pathian bia zongah tampi kan hmu. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih a kan fianmi cu hi thlarau ral dohnak hi nan thlarau nan hmuh lomi nan thlarau ca lawng khi si lo cu. Atu ah caangtlaitu nih a chim bantukin kan chaw kan pek vancung ah chaw kan khon kan timi cu kan chaw kan va kha misifak hna kan pekmi hna a si tiah a ti bantuk te kha thlarau ram raldohnak kan timi hi taksa ram tiang ai tel timi khi kan philh lo ding hrimhrim si. Thlarau raldohnak kan timi body, soul and spirit timi khi taksa, thinlung, thlarau tiah an kan lehpiakmi khi khi raldohnak khi ai telmi kan si. Cucaah cun thlarau lei ah hrinṭhannak ka nei i Jesuh Khrih kha ka khamhtu le ka Bawipa tiah ka co si ahcun kha nunnak te nih thlarau ram lawng si loin taksa ram in thinlung ram in thlarau ram eh, taksa ram tiang kha a kan uk i a kan hruai ve kha a biapi tuk ti kha a kan langhter. Cucaah cun cucu dohnak ṭha a sining te cu si. Cu bantuk dohnak ṭha cu taksa thinlung thlarau ram ah hin biatak tein nangmah le keimah nih kan ruah a hau. Mi tampi cu doh vulei sining ah cun dohnak ṭha kan timi hi taksa ram lawng kha an kan tuahpi ko lai. Taksa ram lawng kha an ruat ko lai. Taksa ram in zeitindah kan ral hi kan tei lai, taksa ram in kan ral hi zeitindah kan ṭhuat khawh lai timi kha si. Sihmanhsehlaw kannih ral doh ning cu a sang tuk. Bawipa nih kan fianter ko seh. Zeicahtiah cun thlarau ral dohnak si ee ti. Atu an Satan kan ti lengmang i Satan kan ti lengmang mi khi khi Satan khi kan hmuhmi si lo. Sihmanhsehlaw hmuh loin a kan ṭhuat hlei ah kanmah minung hna hmangin hin taksa ram i a nungmi nangmah le keimah hmangin hin rian a ṭuan cuahmah. Cucaah cun kanmah hmangin thil ṭhalo a chuah tikah khin Satan zong ai tel, vulei thil zong ai tel. Thil ṭhalo Pathian a dotu paohpaoh, Pathian nih a duh lomi paohpaoh kha ai tel ti hi kan fian ciami kha nolh ṭhan ka duh. Cucaah cun thlarau ram raldohnak kan ti tikah hin a donghnak hi thlarau ram ah a si ṭhiam nain ai tel chihmi cu khoika dah a si? Thinlung ram ah a si, taksa ram ah a si. Cu raldohnak cu biapi tein kan ruah hau. Cucaah cun pei Paul nih a timi cu Efesa paruk chungah a timi kha kannih kan raldohmi cu minung hi uktu sawhsawh hi vulei hi thil a cangmi minung mit sawhsawh i hmuhmi si lo thlarau ram a si i cu thlarau ram ah cun raldohnak taktak kan nei lai. Cu raldohnak nih cun tampi a kan umpi lai i kan tei lai i taksa ram zong a uk chih lai i cu nih cun Pathian kha sunparnak a pek lai tiah a ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak a laknak ding caah khan kannih cu Bawipa in kan thok lai. A sullam cu Bawipa in kan thok lai i Bawipa a dong lai. Cu a karlak ahcun thinlung ram zong a um lai, thlarau taksa ram zong a um lai nain Bawipa in kan thokmi raldohnak cu Bawipa khan a dong ṭhiamṭhiam lai. Cucu dohnak ṭha tiah a kan ti piakmi hi a si. Zeicahdah cu dohnak ṭha cu a herh? Vulei ah hin zoh hmanh. Nangmah zong kha i zoh hmanh. Atu nai pumhmi le Monday i rian na ṭuanmi nai dan rih ahcun thlalang kha ṭha tein vai bih law na zia a chiat ning, kan hrokhrawl ning, kan i porhlawt ning, kan ruamkai ning, huatmi kan naih ning, huat lomi kan hei naih ning, hi bantuk a phunphun a sining pi sual a um peng ning kha kan hmuh lai. Cucaah cun dohnak ṭha a herhnak si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Satan khuachia a um peng. Peter chung zongah a timi cu fimhring tein um u, ralring tein um u. Nan ral khuachia hi seh awk kawl ah chiandeih bantukin a vak cuahmah ko he a ti. Vancung ah meeting an tuah i cu ahcun Pathian fa hna an chuak i Satan zong kha a ra ve ti. Pathian nih Satan kha a halmi cu khoika dah na rat ti. A sullam cu vawleicung khuasakip kai chawh kai lehnak in ka ra ti. Vawleicung khuasakip kai chawh kai lehnak Milwaukee zong hi kan luat lai te ruat lo nan luat lo cu. Milwaukee pawl zong hi nan busy ngai lai kan i lawm tuk nain kha kan puṭhing tiah ka hei ti tawn le Satan he mu puṭhing hna nih an hlen thawhmi hna nan si sual ahcun a poi tuk lai. Nan Khrihfabu pali hna hin hmunkhat te nan dir i ral nan dohmi te hi atu tan i civui nan tuah i hmunkhat te nan doh nan nan tonmi hi ral doh si cu. Khrihfabu pakhat le pakhat te hna rian kan ṭuanṭi khawhmi hi bia teinak pakhat kan hmuhmi si cu. Hallelujah. Va zoh hmanh u. Khrihfabu pakhat le pakhat kan hnulei ah BT ah khan ka uar tukmi cu DC area hi Khrihfabu Lai Khrihfabu pali kha pali si ko lo cu pali kha hmunkhat te ah nan ṭangṭi le BT meeting kha nan kan hruai inntek nan ṭuan tutan conference zong ah hin Milwaukee ummi Lai Khrihfabu pali nan i fonh i hmunkhat te ah inntek nan ṭuan kan i lawm tuk. Hihi zong hi ral do ral tei pakhat si. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Zeicah a sullam nei cu? Zeicah Khrihfabu pakhat le pakhat khi gospel kan i tlawn hmanh ah khin kan i zak zah nawn cu kan i ton ka le kan kan tlun lai khi ai dang ngai cu. Kan ton ka ai chawn ngam lo mi kha tlawmpal te kan van i kom hna le kan i chawn bia hna le cuti tein cun kan i ṭhen lai hna cu ṭhen lai siang lo mi zong kan um le kha bantuk kha Pathian nih dawtnak a timi a theipar tete khi an si. Kansat zongah nan um lai, kansat zongah Khrihfabu pali panga nan um lai, hi nu hmailei ah hin i ham u. Hi bantuk civui hmunkhat te kan tuah lai ti bantuk hi ham u. Des Moines zongah nan um lai, Des Moines Khrihfabu hmunkhat ah kan tuah lai ti bantuk khi hmang u law, hihi nan caan ṭha si. Zeicah? Bawipa nih kakip hmun kip ah va kal u, vawleicung khuazakip ah va kal u, miphun vialte ka zultu ah va ser hna u, a ti lio ah khin dahawh kanmah Khrihfabu pin lei ah khin a pet kho lomi kan tam tuk cu. Kanmah Khrihfabu hruangkulh lawng ah khin ai lawm i khi pin lei a pet kho lomi kan um. Ani cu cu Khrihfabu an si, ani cu cu Khrihfabu an si ti sawhsawh in kan caan a dihmi Biakinn chungah cun tui ngai in Pathian a thangṭhat ko nain nunnak ah a lang lomi dawh kan tam tuk cu. Cucaah cun practice kan tuah lai. Amen. Vailamtah in a van i thokmi nunnak paoh cu practice na tuah lo cun na thiam hlei lai lo. Tuan hallelujah te hna hi kei cu ka hmang ngai. A hmang lomi nih cun nan thiam hlei lai lo. Va hmang lengmang hmanh u. Oh. Va hmang lengmang hmanh u. Nan thiam chin lengmang lai. Amen hna nan thiam chin lengmang lai cu. Zeicah nan hman bal lo ahcun vailamtah in a rami nunnak practice paohpaoh cu hman a hau. Practice a hau. Na thiam lai lo. Asinain Eden dum chung i kan van i ratpimi cu kan thiam tuk cu si lo mei? Zeitik ah dah khei uah kan cawng lai, uah training tiah ahohmanh nih nan kan au bal ṭung lo si lo mei? Uah training ti zong kan tuah bal lo, porhlawtnak training ti zong kan tuah bal lo. Porhlawt nan thiam lo tuk le porhlawtnak kan in cawnpiak hna lai tiah aho nih thla pastor Dr. Chan Thin Thuai te hna, Dr. Hrang Cung te hna nan sawm bal hna. Kan sawm hna lo cu. Zeicah asinain sawm lo bak in kan thiam tuk cu. Vel hle hna hi kan thiam ning hi mu. Vel hle te hna kan thiam ning, hrokhrawl te hna kan thiam ning, lihchim te hna kan hei ol ning hi training kai lo in kan thiam mi lawng te si le khi vialte khi Eden dum min kan van i ratpi mi si. Kan tluk hnu i kan i ratpi mi paohpaoh hi cawn hau lo kan thiam dih. Sihmanhsehlaw vailamtah in na van hmuhmi nuntharnak paohpaoh cu na cawn ve hau. Cucaah cun pei Galati ngan pali hme paruk ah a timi cu Pathian nih a fapa thlarau kha nan chungah a van khumh ahcun a ti. Zeidah a kan cawnpiak hmasat kha? Pathian auh dan kha dawh si cu. Pathian auh dan kha dawh ka pa ka pa tiah nan auh lai a ti cu. Hallelujah. Cucu cucu te cu pe a kan cawnpiak cu vancung kan pa na ka pe ka pa tiah auh zia nan thiam a hau tiah a kan cawnpiak cu. Mi tampi cu keimah tel in kan i uah le kan cawng duh lo. Kan thiam ciami tu kha heh kan van nolh ṭhan lengmang le thiam ciami hman cu a nuam tuk cu a ol tuk fawn. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a kan thihpiak mi nun tharnak cu na cawn ve hau, na khuk zong nih theih ve hau, na caan zong nih theih ve hau. Khupbil hna na pe thla na cam hau cu na mitthli hna pe tlak ve hau cu Jesuh Khrih tiah na ti na zoh i ka zoh i kan mitthli hna pe a tlak ve hau cu. Cucaah cun biakinn chung nun hi thazaang laknak ah a si i biakinn leng khi nunnak taktak cu a si. Cacun biakinn leng na coka hna i na khuk nai bil nan pa zong nih theih lo zongah nan nu zong nih theih lo zongah a poi lo na fale nih an theih lo zongah a poi lo nangmah te na khuk nai bil i na ṭhutmi na dirmi Bawipa ka pa kai lawm tuk he tiah kei nu kei pa na ka dawtmi hi kai lawm tuk tiah kan timi kha pei sullam a neih tuk cu raldohnak a si cu khakha. Amen. Khupbil hna hi raldohnak na ruah dohnak ṭha tuzan kan bia cun dohnak ṭha hi khupbil hna hi dohnak ṭha na ruah ahcun na tongh chih lengmang ko lai. Hlasak hna hi dohnak ṭha in na ruah ahcun na sak ning khi sullam nei lai. Ka thiam ma thiam lo ti khi si lo. A sullam kha nangmah hrimhrim an eitu a cang lai. Nai pumhmi hna hi aw atu ah hin dohnak ṭha in na ruah lo ahcun atu ah hin na pum cu kan ṭhu lai nain a leng ah hin dawh thaizing program hna na buai ko lai cu. A leng ah hin dawh hawh ve ah laundry hna na va tuah men ko lai cu. Kan khual hna kha zei thlan lawh hnga tiah pe na na lungre theih men ko lai cu tu ah hin. Zeicah dohnak ṭha na pum cu kan ṭhu nain si na na thlarau cu na chunglei nun cu a leng ah a lo diam. Parking ah khin dawh heh chet ai chokmi pa um ve cu. E hi nu hi hi pa hi e an nih khua hi zia hi ka nan ra nan hi a leng ah pe an chuah diam ko hi ti. A leng ah an chuak diam. Dohnak ṭha ah kan ruah lo ahcun kan i biatak lai lo. Raltuknak keimah na thei deuhmi nan um. Sinain ral a domi zeitik hmanh ah an daithlang lo cu. Daithlang hna sehlaw an nunnak thap in a si caah khan an daithlan ahcun anmah an cei, anmah, anmah an thi, anmah hliam an tuar. Cucaah cun ready tein an um, ralring tein an um. Zeitik ah ral a rat lai tiah ready tein chun zong zan zong annih caah cun chun le zan kha biapi si lo. Zeitik ah dah ral a rat lai timi kha ready te an hngahmi kha biapi cem si. Khrihfa ralkap hna hi dawh mi thathu cem kan si cu. Caan caan ah kan hrokhrawl pah hoi cu. Lih kan chim pah, chim pah hoi. Bawipa kan hei ti le ngaihthiamnak kan hal le a za rua tiah kan ruah cu. Bawipa nih a ti pengmi cu ngaihthiamnak na hal tikah khan na tuahmi kha va tuah ti hlah a ti cu. Hi hnu bel ah va tuah ti hlah a ti cu. Amen. Hi hnu bel ah va tuah ti hlah a ti. Johan pariat hlei khat ah pei fiang tein chim kha. Hlawhhlang nu lungcheh dingmi an ratpimi kha cheh a duh ve ko lai te a ngaingai te. Sihmanhsehlaw a ngaihthiam le a ngaihthiamnak lawng si loin hi hnu bel ah ka fanu kei zong nih sual kan phaw lo kei zong nih lung in kan chep lai lo sihmanhsehlaw kan ngaihthiam hi hnu bel ah va tuah ti hlah a ti. Hallelujah. A tuah ti le tuah ti lo kan thei lo nain a tuah ti lai ka zum lo. Zakia te hna zong kha misual an si i zeitluk in dah a sual. Sihmanhsehlaw Zakia uar umnak cu Bawipa tu a dawi peng kha aw. Atu ah hin mi nih in phen hna sehlaw a cu tham ca a cu pa ca a zei hme sila Nazareth Jesuh tham ca khoi lawi ning na ti men hnga ani cu si lo a tek le pei Saikamur thingkung cung a kai kha a thingkung hmanh kha a niam ma sang ma thei hlah a kai bak kha zeitluk a niam zong a si zong a zei si zong ah a kaimi an van hmuh tikah an ning an khi an hei soi lai ning an nih sawh lai ning khi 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 ngun khuai khoi khawl a bawipa do a kai khi Nazareth Jesuh do a dawi ve khi o Nazareth Jesuh do a dong ve khi sihmanhsehlaw Bawipa nih a hmuh cu Bawipa nih pe a kan hmuh cu tu ah hin amen mipi sinah hin atu ah hin hika a rami vialte hi kei kan hmu dih hna lo kan theih zong kan thei dih hna lo kan GS zong nih an thei hna lo kan president zong an thei hna lo sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan theih dih amen Bawipa nih a kan theih dih hotel i kan um zongah inn i kan um zongah chung kan ṭuan zongah khoika kan tuahnak zongah khoika poah ah khan Bawipa nih a kan theih dih Cute cu pei Bawipa khuaruahhar a sinak si cu. Cucaah cun hi ka fanu hi dohnak ṭha maw a luh asiloah a sawhsawh in dah a leng hawng sawh in dah ral a doh a chunglei taktak in ai tel maw asiloah hi a leng hawng sawhsawh in dah um dohnak ṭha caah cun Satan ral kan dohnak vulei ral kan dohnak Cun zei a ti dih? Cuti ral kan doh tikah kanmah hmang in hin Pathian nih ai tinhmi a tlinter ee ti. Hallelujah. Pathian a ṭhatnak hi khuaruahhar simi cu thlalang nai bih tikah khin tuchun rami vialte hi nan kut cu kan thlirter hna lo. Sorry si. Nan thlalang cu nan i bih bak lai. Thlalang nan i bih lai kei zong kai bih ve. Vi tam ngai te kai bih mu. Le kai bih le Khi ah khin kan taksa ram lawng hi kan i hmuh ding si lai lo. Kan thlarau ram tiang kan hmuh hau. Zeidah kan chim lai? Aan tlanhtu Jesuh, aan khamhtu Jesuh, na Pathian a simi vancung kan Pathian kan thangṭhat caan kha a biapi tuk lai. Thlalang nai bih caan khi i ṭamhnak lawng ah hmang hlah. Hi hnu cu thlalang nai bih ahcun tuzan thawk in hin Bawipa kai lawm tuk ai hi nu hi hi pa hi nangmah le nangmah nai zohnak cu khi caan lawng dawh si cu ngaingai ti ahcun nai ṭamhmi vialte khi midang nih kan in zohnak ding khi dawh si cu ngaingai tiah silomei kan nu le pawl nungak pawl nan i ṭamhmi vialte khi nanmah ca si lo cu kanmah nih dawh kan in hmuh hna le eh hi nu te hi a ti Ma feli hna hi ai dawh ngai cu si lo mei a aw hna ṭha ngai le ai ṭammi vialte hi midang kan hmuhnak ding ah si cu kan dihlak in a sullam cu nangmah te nai hmuhnak cu thlalang nai bih caan te lawng khi si khi caan ah khin Bawipa kan thangṭhat peng kha a biapi tuk hallelujah cuti kan thangṭhat tikah zeidah a si kanmah hmang in hin dawh ai tinhmi hi a tlinter lengmang cu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nangmah le keimah hi dawkaw thlalang kan i bih ah khin kan lungrawh caan zong um men lai, san kan tlai lo kan ti caan zong um men lai nain Pathian nih hin kanmah hmang lawnglawng hin rian a ṭuan duh. Nangmah le keimah hmang lawng hin dawh rian ṭuan duh cu. Pathian hi a aw ṭhat le ṭhat lo zong kan thei lo nain hi kan fanu le kan fapa le pawl nih hla ṭha ṭha aw ṭha ṭha an kan sakpiak tikah hin Pathian ai phuang ti cu a fiang cu. Hallelujah. Cu bantuk te cu pei si cu. Nihin i lungtho te thangṭhatnak kan hrawm i hmunkhat te Pathian kan thangṭhatmi te hna hi kanmah hmang in sunparnak lak a duhmi si. Cucaah cun dohnak ṭha a herhnak si. Kan dohnak ṭha kan pumpak dohnak zongah hin biapi tein hi nun te hi biapi tein kan ruah kan nunpi kan sining kha si. Zeicahdah dohnak ṭha tiah kan ti? Biatak a si caah a si. Pathian sin a rami biatak a si. Zumhnak a hartertu a si fawn. Cun zungzal laksawng he ai pehmi si. Hallelujah. Zungzal laksawng he ai pehmi si cu. Cucaah cun dohnak ṭha kan ti cu. Cun dohnak ṭha hi a ngeitu pa nangmah le keimah kan si lo. Kan Pathian a si, a min thangṭhat si ko seh. Dohnak ṭha a ngeitu pa hi kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Dohnak ṭha hi nangmah le keimah ta si lo. Sihmanhsehlaw nangmah le keimah hmang in hin cu dohnak ṭha cu tlamtlinter a duh Bawipa nih hin. Cucaah cun Kolos ngan pahnih hlei nga hna cun vailamtah cung i a thih tikah khan thlarau ram i hruaitu vialte thlarau ram i a ral vialte kha dakaw ai hlit phuak le kha kut in khan ai hlit phuak le khuaruahhar in lam a kan sial piak cu ti. Johan kuat khat pali pali ah cun zei ti nan chung i a ummi kha vulei nih a ngeihmi nakin a ngan deuh kha a ti cu. Hallelujah. Khrihfami hna u le nau hna kan chung i a ummi hi dakaw khi vulei nih a neihmi pi nak khin a ngan deuh cu a ngan deuh cu. Cun Korin kuat hnih ngan pahra hme pali a zei ti kha kan hriamnam hrimhrim hi mighty in God Pathian ṭhawnnak Pathian hriamnam hrimhrim a si. Pathian hriamnam ai putmi kan si a ti. Cucaah cun teinak a ngeitu pa hi Bawipa a si ti hi fiang tuk in a kan chimh. Bawipa pei kan teinak si. Bawipa pei teinak dohnak ṭha a ngeitu pa hi Bawipa pei a si hi ti hi fiang tein a kan langhter. Ulanau hna cucaah cun nihin ah hin zeidah kan herh? Donghnak ah pahnih te chim ka duh. Pakhatnak, Pathian kan ṭihzah hi a biapi tuk. Pathian ṭih hi biakinn chungah cun a ol te nain nangmah te lawng in a um tikah khin a biapi cu si. Khrihfa nunnak kan timi cu nangmah nunnak te nangmah te lawng i nangmah te lawng keimah te lawng i khua kan sak lio te khua kan ruah i kan lung zong a vai vuan pah maw asiloah thil kan ruah tikah maw rian kan ruah tikah maw zeidang zeidang kong kan ruah tikah kan lungre a theih caan maw asiloah kan i lawmh caan maw khi bantuk kanmah pumpak te i kan ton lio te kan ṭhut lio te khi a rak si. Khi lio te ah khin Bawipa lei ah maw kan hoih asiloah Bawipa cungah teimak tein Bawipa cungah zumhtlak tein maw kan um asiloah kanmah duh ahohmanh nih an kan thei ruam lo, kan nu zong nih a ka thei lo, kan pa zong nih a ka thei lo, ka fale zong an ka thei lo caah hin ka hawile zong nih an ka thei lo caan a poi lo tiin dah kan ruah. Pathian ṭihzah he biapi tuk. Pastor hna Pathian ṭihzah he biapi tuk. Khrihfa upa hna Pathian ṭihzah he biapi tuk. Zumtu hna Pathian ṭihzah he biapi tuk. Pathian na ṭihzah lo ahcun na mualpho colh lai. Pathian na ṭihzah lo ahhin cun na lam hi a tluang tuk lai lo. Pathian na kan ṭihzah lo ahhin cun ṭih a nung tuk. American cozah ka uar ngainak hna cu an president pawl hi zei party in va si zongah bia an chim tikah khin God bless America an ti. Pathian hi an zahpi lo hrimhrim. An luk takte zong si lo kho men ah cu kha tiah kan ti men hnga. Cuti chim tham cu ol tuk ko cu te. Zei cu dah kan theih hlei. Asinain a chim ngammi pa an simi kha pei upat an tlak cu. Pathian nih American hi thluachuah pe seh ti. Kan nih te kan ti ngam maw tu ahin? Ram hruaitu hna nih te kan ti ngam maw? Pastor lawng nih pulpit hna kan ti ngam maw? Asiloah khoika kan umnak poah ah teh kan Lairam hi, kan Kawlram hi, American ram hi Bawipa nih thluachuah pe ve ko seh tiah kan ti ngam maw? Atu hi World Cup lio si le World Cup lio ah ka thinlung ah ka la ngaimi ka ṭanhmi tu cu ka chim lai lo mu kan sung deng mang le ka chim ngam sa ti lo. Ronaldo le Messi cu an si lo. Asinain ka thinlung a ka tlai ngaimi cu thla an cammi te khi si. Khrihfa ṭha an kawl tikah tihin an sawhmi khi Pathian dawn sawh cu zeidang si lo cu ai titer ko la cu ti zongah a chim kho nih cun nan chim men lai, kan chim men lai, kan tuah ngam hnga maw kanmah nih teh? Kanmah nih teh kan tuah ngam hnga maw? Ka khin bawlung va chuih si la tikhin va ti ve kan ti ngam tak hnga maw? Bawlung puai dih hna ah khin kut tlaih in thla kan cam ngam tak hnga maw? American team hna khi uar an um khunnak cu an puai dih ah khin thla an cam peng. Pakhat pa cu ah an tei an tei le si ko la cu an sungh hmete kan zoh te lai ti. Atu tiang cu an sung fam lo cu te. Si lo maw? Atu tiang cu an sung an sung fam lo le thangṭhatnak an chim peng ko cu. An sungh tik zong cu zei ve an sung lai ti ka zum lo cu tuk hi. An sung lai ti ka zum lo eh. Tikhi Pathian thangṭhatmi khi cu ve. Zia David zong pei ve Goliath nih a nehsawh tuk le hi tlangval no te tham cu ti le ve David nih a tengh diam ko kha si lo maw? A sullam cu zeidah si ti ahcun Pathian kan ṭihzah kha a biapi. Cu kan ṭihzahnak cu biakinn chung lawng si lai lo. nunnak lamthluan ah si lai. Amen. Mah le kan rianṭuannak cio si lai, sushi tuahmi nih kan sushi tuahnak a si lai, ar zuami nih kan ar zuatnak ah si lai. Cun warehouse i a ṭuanmi nih kan warehouse ṭuannak ah si lai. Kha vialte ah si lai i Bawipa kha kan zahpi lai lo. Amen. Nihin ah hin kan dothlennak kong zong ah hin Bawipa kan ṭihzah lomi hi a biapi. Minung hi hriamnam kan van i ken tikah hin kan lung a puam cu. Hi hruh lawng te si. A fimmi cu an lungpuam kho lo. Sihmanhsehlaw a hrutmi cu hriamnam an i tlaih tikah an lungpuam chin lengmang lai. Le a sullam cu zeidah a si ti ahcun kha nunnak te kha hi power hi Bawipa sinin na ma rat maw keimah tuah khawhmi in dah ti kan fian lo caah khan si. Khrihfami kannih Khrihfami cu a si khawh chungin hehchat tiah Pathian kha thangṭhatnak kan pek lai. Kan ṭihzahnak kha kan thinlung zong in kan langhter lai, chunglei zong kan langhter lai i lenglei zong in kan langhter zungzal lai. Amen. Lenglei hrimhrim kan langhter lai. Pathian kan ṭihzahnak kanmah pumpak nun zong a si lai. Kan kan pawngkam zongah na kut zong na samh ve hau. Pathian ka ṭihzah na ti taktak ahcun, Pathian ka dawt na ti taktak ahcun na kut hi na samh hrimhrim lai. Kan chungkhat kan salawh rualchan cu kan bawmh men hna lai nain misinpi tiang kan bawmh khawhmi hna kha a biapi tuk. Atu lio hi kapkhat lei in cun caan ṭha si cu u le nau hna. Na Khrihfabu min zong in nangmah chungkhar zong in na pumpak zong in caan ṭha Pathian a kan pek. Zeidah si kut samh khawhnak caan ṭha a kan pek. Amen. Kan khiar tuk. Ka fale pawl hi ka van in mawhchiat pah ta hna lai. Kan fale rianṭuanmi paohpaoh hi cheuhra cheukhat pek an duh lo cu an khiar tuk cu. A zapi ka ti lo mu, a cheu. A cheu hrawng hi cheuhra cheukhat cu Bible cahlun hrawnghrang a si a cu a kha ti na kha an chim le Bible ca khi Genesis in Biathlam tiang khi Bible ca si. The Holy Bible timi cu khi si. Khi a chimmi khi ai khat dih. Khi Pathian khi ai khat dih. Malakhi tham cu cheuhra cheukhat kong a ṭial le khi Bible cahlun pei si ko cu ti hrawng hrang in khan i zat ding cu Pathian kan ṭih lo taktak caah a si. Cucu lung a pemmi cu kan fale an ṭhawng tuk. A pem lomi hi an tam pah rih caah hin ka van tenh bia. Cucaah cun Pathian kan ṭihzahnak hi kan kut samhnak zongah tel seh. Biatak tein cawl tuah usih. Kan miphun nih a kan herh tuk hi. Kan GS nih chim cang kha. CBC USA GS hna in ka hmuh ahcun GS nih a kan tlawng le kan hna ngam an timi kha cucu pei si cu. Amah pumpak i ai zoh ahcun a har ko lai nain a phurhmi GS le a phurhmi CBC USA pi kha pei kan miphun nih an conh tikah cun aw Pathian nih kan caah hin an kan serpiak hi teh Joseph bantuk in pei kan serpiak hi tiah an ti cu. Hei tuak hmanh u ca kha ruang ah khan pei si ko cu zei ruang ah dah hi American hin kan hung phate kha ruang ah pei si cu kan hi miphun hi an har te lai le hi hna tal nih hin zuan hnawh hna seh anmah hmang tu hin keimah nih ka bawmh hna lai ti pei si cu. Pastor kan biapi tuk kha kan Khrihfa upa kan biapi tuk. Khrihfa nu bu hruaitu kan biapi tuk. Mino hruaitu kan biapi tuk. Hruaitu hna nih khalei kap ah kan kal cuahmah i Bawipa nih mission a kan pekmi kha kan lim ve i kanmah hmangin Bawipa ṭuan ko hi, kanmah hmangin ṭuan ko hi, kanmah hmangin kal ko hi, kanmah hmangin chim ko tiah kan ti pengmi kha a biapi tukmi si. Cuti kan tinak ahcun pahnihnak ah ai pehmi cu zungzal nunnak mit in kan cuanh lai. Vulei mit sawhsawh si lai lo. Kannih kan cuanhmi cu zungzal nunnak mit in kan cuanh lai i hi nunnak in nunnak a ngei cangmi nih nunnak a ngei rih lomi hehchat tiah kan va bawmh hna i kan va nunpi hna i kan va zuan hnawh hna mi kha a biapi tukmi si. Luka chungah cun Bawipa nih zeiti kha lamthlang ah an hlonhmi pa kha ti. Caan ṭha an nei dih. Minung pathum caan ṭha an nei ti. Lamthlang i an hlonhmi pa bawmtu dingah khan minung pathum caan ṭha an nei le minung pakhatnak le pahnihnak nih cun an liamtak an kaltak ti. Pathumnak pa tu nih cun a zuan hnawh i a zohkhenh ee ti. Kan miphun hi lamthlang ah hlonhmi bantuk kan si. Kan ram hi lamthlang ah hlonhmi bantuk kan si cu. U le nau hna. Na chungkhar zong zoh hmanh lamthlang i hlonhmi tampi kan um. Kan pawngkam zong zoh hmanh u. Kan miphun tiang cuan hmanh u. Lamthlang ah hlonhmi tam tuk kan um. Cu vialte cu zungzal mit in kan cuanh i Bawipa ṭihzah bu he kan zuan hnawh hna kha a biapi tuk. Kha bantuk kha kan seremnak pin lei kal lengmang si. Seremnak pin lei kal lengmang ahcun a fak. Seremnak pin lei na kal ahcun a fak. Na caan zong a pam lai. Na pumsa hrimhrim nih an theih lai. Na chawva zong nih an theih lai. Na zeizong te nih an theih lai. Sihmanhsehlaw cunglei ah an hmutu pa a um. Cunglei in a kan hmutu nih cun e dohnak ṭha ai telmi nu pei si. Hi ka fanu te hi a ṭhu sawh rua ka timi hi a rak si lo hi te. Ka dohnak ṭha pe ai tel hi. Hi ka fapa te hi amah te lawng hlah ma um rua amah zawn lawng hlah ma ai ruat rua ka ti a si lo hi te dohnak ṭha pe ai tel hi tiah a kan ti hrimhrim lai. Cucaah cun u le nau hna CBC USA nu le pa vialte nihin ah Bawipa nih zeidah a kan fial? Hmai ah kal tuah usih. Dohnak ṭha hin i tel usih. Ṭhawng chin lengmang in kal ko usih. Cucu Bawipa nih a kan fialmi nihin ah CBC USA kan kum 20 kan tuanbia zoh tikah zeitluk in dah a kan ṭhanchoter. A ṭhanchotermi ah ṭuanvo nganpi zong a kan pek ve ti hi tuzan kan chim khawh tawk sehlaw kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.